khapang nei lokosong bori buma bodol lok tabuk belai kheno khasrang laijak phungai kheno nokno khungo mamui songoi bosai bosano charoi khanewoi sakni samungo rohna nango aborongno kari bosi borok tabuk selaya kasrangkhe amjani joto buma bodol rongno ringai dofa hamkrani phasing borok kok chablai samung tangnani nasiklayo borok wngkha simna tomakarik edisi village ni mising khopjak motha sanamjak buma hamkrai naikol bodol hinai borok tini o amjani no haching awar kamini hati eba bazar no sap sutra khlai laikha tei gana gini ni lama rok borok bolong rok khogoi borok lama no poriskar khlai laikha phari tabok sung kisa mangpli rok sung nai nai layana oro haima kai sini puma hamprai naikol bodol sini dol ni mungkai tika boroi ko murabari bazarok satsutora kainan bagoi sung tini ongkhoroi khaita dostan simi ongkholai mani sung o jagabo kai ko ta korona virus ni bo kai muti korona virus ni bo kai ba muti bazar sontai satsutora kainan bagoi sung ma korka muti hamyarok no koita anasa binasa kai bo korona virus pa manjang manu bunoi sung tini boma naikol bodol ngoi dol kholai ko murabari school ni uko bazar ni simi heplo phang lenta jora sung kinar lama kinar bo hogoya koi sapai phaioi sung tabuk o murabari bazaro sung tabuk khumja khai ko satsutra khaiba koi sung oro tabuk bothagoi tongjak dena layo gani nin chin mungkai ani sini mungkai to iko ani bu mungkai jotela debroma ngai soho sekathari ta a dol ni bo dol bori mothani bori buma bodol naikol bodol ni ta soho sekathari